Nyob zoo kuv cov phooj ywg, tsam no kuv los txog no ces kuv pom ib co neeg dhia kaus puag saum lub nyob hoom los, koj saib lawv nthuav lawv cov kaus los li no na, tus no twb poob yuav txog av os. Thaum nej pom ib lub ib lub no ces yog lawv dhia kaus na, muaj ib puas tau muaj ib lub nyob hoom, kuv thaij tsis lawv nyob hoom na, thaum lawv dhia puag saum ntuj los yom, ces lawv los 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 yus mas los pom no lub poob mus rau tom tsob ntoo los tshuav lub no, seb lub no nws yog poob mus rau qhov twg os. Kuv los nres ntawm qhov chaw no ua si na yom. Ces ib lub nyob no thiab ib lub tab tom poob los txog no. Lub no poob qis zog, lub saum no tseem siab zog. Yog lub ntawm no kiv luas los mus rau sab tom no los sab saum cov hav ntoo los. Lub saum no poob qeeb zog. Puas tas poob no ntau lub os, tab sis mas lawv poob mus rau sab tom lub phoj tod tag lawm. Tom qhov chaw ua si tod, lub no poob kiv luas los lawm. Lub laib los ze no xwb os. Tag, tsis laib lawm, poob los rau sab tom lub tsev qaum tsev no sab tod. Kuv los ncig ua si ntawm no na. Ncig ua si ntawm no. No yog cov tsev nyob sab tim no. No muaj ib qhov chaw cog paj nyob no, ib qhov chaw lawv tuaj taug kev ua si. Zoo nkauj kawg li os. Muaj ib co paj zoo nkauj nyob no na. Tsav los fais los txog no ces los nres saib paj tso, rau qhov tsis tau txog moo mus thauj neeg ces los nyob no nres saib paj na. Paj mas zoo zoo nkauj. Cov paj xim no mas zoo nkauj tiag tiag, tawg mos mos, tawg mos nyoos, zoo nkauj kawg. Cov paj no los zoo zoo nkauj kawg. Nws ua ib daim pob zeb, ib daim txiag pob zeb txog, ib co ntawv npe nyob ntawm no. Lawv ua ob tug me nyuam yaus nyob rau sab tom no thiab. Ob tug me nyuam yaus ntxim ntxim hlub, ib tug me nyuam ntxhais ib tug me nyuam tub, ntxim hlub kawg. Ua cov paj zoo nkauj nyob tom no na. Los peb mus rau sab tom no seb ho muaj dab tsi na. Zoo nkauj kawg nkaus li os. Nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg na. Tam sim no ces kuv los txog rau qhov chaw no lawm. Kuv los txog, kuv rov qab los rau ib qhov chaw tshiab na yom. Ces daim no yog daim video tshiab os. Kuv los txog ib qhov chaw ua si tshiab no. No ces yog ib qhov chaw lawv ua chaw rau tib neeg tuaj zaum ua si na yom. Muaj ib khub me hluas nkauj hluas nraug tab tom yuav sib nwj sib hnia no, ntxim hlub tshaj li lawm na. Ntxim hlub tiag tiag. Lawv cog tej khoom no raws lub me nyuam tsev no. Lawv ua ib lub me nyuam tsev pob zeb zoo nkauj nyob rau qhov no. Zoo nkauj kawg, qhov no yog ib qhov chaw tuaj nres ua si ne yom, tuaj lam cua. Zoo nkauj heev, lawv ua txog ib lub pob zeb zoo nkauj sau ib co npe ntawv nyob rau ntawm no. Muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug nyob no thiab. Muaj ib co paj nyob rau ntawm no thiab. Cov paj no zoo nkauj, cov paj no yog cov kuv cog cog tom tsev. Muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug zoo nkauj zoo nraug nyob no, tuaj ua si ib khub me nyuam yaus. Ces muaj ib co paj nyob rau tod, muaj ib tug choj nyob tom no na, los nrog kuv mus taug saum tus choj saud seb puas zoo nkauj na. Lawv ua tau ib co vaiv vias thiab os. Lawv ua ib co vaiv vias nyob no thiab, kuv mam coj nej mus ua vaiv vias thiab na. Nrog kuv mus ua vaiv vias ua ke. Lawv ua tau ib co vaiv vias thiab, kuv mam coj nej mus nrog kuv ua vaiv vias ua ke. Thaij duab ces nyob saum tus nteg ntoo no ces zaum saum thaij duab los yeej laib na. No yog ib co paj na, lub caij no ces cov paj no thiaj tseem tawg xwb, dua li lawm qhov paj ces tuag tag lawm os. Tam sim no ces paj twb yuav pib tuag thiab cov no na, tab sis nws twb tseem nra nra kawg, nws zoo zoo nkauj li na. Cov paj no mas yog cov paj thev no tshaj plaws li na cov paj no. Mus sab nram no seb, cov nram no tseem tsis tau tuag, cov nram no tseem zoo nkauj, zoo nkauj li no. Ib pliag kuv mam los thaij cov duab zoo nkauj ntawm no rau nej saib. Lawv ua tau ib lub rooj nyob rau hauv plawv no, mus nyob hauv plawv hauv thaij duab los yeej tau. Tab sis kuv tsis mus nyob hauv, kuv nyob sab nraum no xwb. Muaj ib tug pog Meskas tuaj zaum rooj ntov ua si. No no txias txias, rau qhov nws nyob ze dej. Yog zoo nkauj kawg nkaus li os lawv. Paj mas zoo nkauj tiag tiag li, ntsa paug li no xwb os. Ua zoo nkauj tiag tiag. Cov paj no mas zoo nkauj tshaj plaws, ncw tiag tiag li, ib tsaum ib tsaum ib ntsaum ib ntsaum na. Tawg ib ntsaum ib ntsaum ib ntsaum rau pem lub ntsis mas zoo nkauj kawg. Muaj cov dawb dawb no zoo nkauj kawg nkaus li. Tes no dawb paug. Lawv ua tus choj rau ntawm no. Lawv tus choj rau ntawm no. Muaj ib tug me nyuam dej ntws twb khov khov nab kuab na, no no los yog qias neeg aub qias neeg xwb. No, lawv ua ib tug dej ntws no, dej ntws no rau nram no, rau nram kev lus fais no. Tus choj no ua dej no mus rau sab puag pem no. Zoo nkauj kawg sab pem no na. Mus seb. Muaj ib tug nas nyob rau tom tsob ntoo tom no, tom lub rooj tom no. Muaj ib tug nas tab tom es nkaus nkaus tom no saib ne, tus nas zoo nkauj kawg nkaus li. Dej ntws si li no xwb. Zoo nkauj tiag li dej os. Ne, zoo nkauj tiag li os, ua hauj lwm li kuv ua no mas pom txhij pom txhua li na. Ua coj nej mus rau hauv tus kwj deg no thiab zoo nkauj npaum cas na yom. Zoo nkauj heev li. Peb mus ua ke, mus ua ke na, mus ua ke rau hauv no. Mus ua ke, taug kev ua ke, mus kom dej ua ke na. Peb pais kom dej os lawm, kom dej zoo nkauj, zoo nkauj tshaj. Ua dej ntshiab tiag tiag. Zoo nkauj kawg nkaus li os, dej txias tiag tiag, txias tshaj plaws, txias tas mas. Zoo nkauj kawg nkaus na, thaij me no rau nej saib xwb. Ib pliag kuv mam mus tsom qhov saum no rau peb saib na, nrog kuv mus saum no thiab, mus tsom vais vias tso. Tam sim no ces kuv yuav coj nej mus saib chaw ua vais vias na. Nrog kuv mus saib chaw ua vais vias. Kuv los nram sab nram qhov dej no los lawm ces mus saib chaw ua vais vias. Qhov nej pom qhov ua tus kwj dawb dawb no ces yog lub zam zawg na. Nws ua lub zam zawg saum no los mus. Ho ob lub vais vias yog ob lub dai tom no. Cov no yog cov vais vias rau cov me nyuam yaus uas nws twb zaum tau nws ib leeg, nws fiav tau nws tus kheej na yom. Ho yog hais tias cov es lawv fiav tsis laib lawv tus kheej no ces nws muaj nws ib lub vais vias rau cov me nyuam li ntawd thiab. No ces yog lub zam zawg na, tsis muaj me nyuam yaus tuaj ua si, ho me nyuam yaus pais kawm ntawv tag lawm. No yog qhov chaw ua si me nyuam yaus. No yog me nyuam yaus tej chaw ua si dai nce ub nce no. Lub vam vias sab tom no ces yog ua rau cov me nyuam yaus me me ais mos mos liab nws tsis tau txawj zaum na. Li cov me nyuam li 1 xyoos, 1 xyoos li ntawd. Lub no lawv ua rau cov me nyuam me me mos mos liab ntawd. Lawv muaj ib co tsev zoo nkauj nyob li no, nyob ze ze lub phoj, cov ntoo liab liab pem los zoo nkauj kawg nkaus li. Muaj ib tug nas khiav khiav no rau tod. Tus nas no yog tus pas tas kuv thaij thaij na. Tus nas no mas ntxim qab tiag tiag, cas koj tsis nyob tom hav zoov. Ntxim qab tiag tiag. Tab tom sawv ntseg ntsees, ib tug khiav khiav puag tod thiab. Ub, nas coob kawg li qhov chaw no na. Ib tug nyob rau sab puag tom no thiab, nyob ze tom tus dej no. Ib tug nyob no thiab no. Wow, nas coob kawg. Ua si coob kawg, lom zem kawg. Tus nyob ze zog ces yog tus ntawm no. Tus no yog tus nyob ze zog. Tus pas tas nyob puag tom lub hauv paus ntoo tod. Zoo nkauj kawg, tha ma xa kawg, zoo nkauj kawg. Zoo nkauj li no. Qhov chaw ua si no mas zoo kawg na, twb muaj ib lub tsev nyob ze no ces coj me nyuam yaus tuaj ua si ntshe lub caij ntuj sov ntshe, lub caij me nyuam yaus tsis kawm ntawv ntshe me nyuam yaus ces nrhiav sab tim lub cov tsev tim no tuaj thiab, nrhiav no cov tsev sab pem no tuaj los mus thiab. Rau muaj ib lub cov tsev zoo nkauj nyob no, zoo nkauj kawg. No ces lawv ua tau ib lub me nyuam tsev mus haub nab nyob no, haub nab tso qhov tsawv zis yog lub no. Ho ntawm qhov no rau tom qhov laj kab xov xov no rau tod ces yog txoj kev taug mus rau tom lawv cov vaj cov tsev lawm. Ces kuv lub fais nres tom no lub fais liab liab, yog lub es muaj daim paib dawb dawb, lub muaj daim paib dawb dawb tom no. Lawv cog tau ib co paj ntsho nplaim xim paj yeeb nyob ntawm no. Cov paj ntsho nplaim no yog cov paj ntsho nplaim me me ais, thwb paj me me ais nim zoo nkauj, pem xauj ib teg. Zoo nkauj kawg. Cov muaj muaj kab thiab, cov rau xav khau phim phim cov paj ntsho nplaim, zoo nkauj kawg. Muaj ib lub paj nyob no thiab. Zoo nkauj heev. Lam thaij thaij tej no rau nej saib xwb os, txhob xav li cas rau kuv na. Zoo nkauj heev li os.